exclusively Amprabari English Medium Junior Basic School tai Nokhotrobari Junior Basic School ni phwrwngnai phwrwngnaijwk songni tubui. Hwnkhe tini oro bwswk family no rijakha? Oro 32 family no food security o khopjakha tini. Mo bo IS ni under o kwlaisa? Obo Haripkor IS, TTAADC ni under o kwlai. Sir, hwnkhe dato corona bo tebo bariwi tongo, omoni no tam haste lukurok tam kok kwcharnai? Tabuk chwng sikha doptor ni wngwi o kokno sanai, chini sikha doptor o tabuk neighborhood class chalung tongkha, joto guardian rokno ang khabai koinai, chwrai rokno neighborhood class o rohor bainani bagwi. Hwnkhe tei kaisa sir, oro tini kaini jagani, kwrwngni jagani school ni teacher rok sak tharmung bai omo rijakha. Hwnkhe tei kubuni school ni teacher rokno tamo kobokna muchungnai aswk? Chwng kubuni school ni teacher rokno obono koboknai, o corona pandemic ni jorao distancing maintain khaiwi jate omtwi program borok bo khaitun. Hambai. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok habang ta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok habang ta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat. Swkangno ang belai belai khe paiphlaiya hambai ma yapharo. Ampura Bazar English Medium Junior Basic School tai Nokhotro Bari Junior Basic School ni je teachers rok tini o COVID-19 pandemic ni time o bejua kwlaijak nukhung kisa swkno kisisa bongni dormaini rang bai borokno chubanani hwnwi bwskang abo khaimani, aboni bagwi borokno puila swkangno ang paiphlaiya hambai ma yapharo. Chwng sikha doptor omonino chwng tamo khai khai, school o thango, chwrai rokno porio, prosasonni kam kaj kisa misa khai. Aboni baire mungsa phano uansukjak. Phiya hai khe tini o school khungnwini teachers rok o corona virus akar tongmani time o kisisa help khaiyani hwnwi yapri romwi phaimani, abo ang chini doptorni o teachers rokno belai belai khe ma bolai. Bongni madhyome chini ADC ni under o joto school tongmani, joto teachers rokni thani ang mo message no rohorna naio. Tini Ampura Bazar Junior Basic School tai Nokhotro Bari Junior Basic Schools ni teacher rok je samung tangkha, bongni a yapri no songwi borok bo chengwi rijabai thung. Tamo hwnkhe chwng cherai rokno porimani logi logi somaj ni bagwi, dopha ni bagwi samung tangnani bo panda. Tasingo chini AIS khurchai salangkha. O je corona virus akar tongmani jorao mar mar wai re wai lockdown, public curfew, night curfew, day curfew, aboni bagwi tamo wngkha chini tongmung chamung derakha. Je bororok jugan riwi aje chanai, je bororok samung tangwi aje chanai, borok samungo thangmaniya, dugan khulokmaniya. Phiyaba phel khe naidi, chini kormochari rok le mas phaikhe no beton man tongo, 60,000, 70,000. Aje dugan di chajanai rok, kam khai chajanai rok, borok bo borok, chwng bo borok. Bongni bai chini bisingo kunu tophat kwrwi. Ahai khe tongthani chathani borok khe tamjak subida mankha, tei dolsa khe bahai subida maya. Aborokno chwng asole no uansuknani khlai, chini bibego abono chwng tuknani khlai. Chwng je mansak bejua khlai tongkha, chini gana gini amchaini bororok, aborokno chwng help khaina nango, aborokno chwng chubana nango. Ahai khe no tamo wngnai, chini somajo je imbalance wng tongmani, mililaiya wng tongmani, dolsa khe tongkha kuchugo, tei dolsa khe tongkha tola, abo jagao sokphainai. Somajo jokhon imbalance phaiyano, baksa no baksa wngya wngano, aphuru khe tamo wng saida man, deso sikok, dakai, walai, suklai, abo nangwi thangnai, abo barinai. Aboni bagwi jara chini teachers rok, lekha pora swrwngjak rok, borokni uansukna. Tini o jaga je program khaimani, abo bongni uansukmani kahamni ekta chitro, ekta sobi. Chwng abono teibo bwskango akhuk lama nangnai. Norok jotono sai manna, lockdown wngkha hwnkhe no yang pahar phasing gari phai maya, pahar ni gari town o thang maya. Town o bo kebo lora chora phai maya. Dugan bo duita hwnkhe bondo wng thango. Cherairokni porasona to bondo, bo jugni simi norok jotono sai mano. Je cherairok salsa phano school thaya kho, bo taklai KG 1, KG 2, class 1 o sogwi kha, guardian masa ano sa, ani cherai salsa phano school ni buma khe tongya kho, class 1 o sogwi kha, English medium o. Saimaliya mo desh duniya tamo no. Thik amtwi no, jara class 10 o sogwi kha, 9 pass khaiwi. Bo tabuk madhyamik pass wng thana tongkha. Tangwi bono madhyamik porikha rili maliya se. School bondo, madhyamik porikha bondo. Je bororok madhyamik pass khai sema 12 o sogwi kha, 11 o. Borok bo porikha riyai no 12 pass. Tangwi chwng borokno porikha rina sep achai rwi maliya. Corona virus akar mani bagwi chwng school khulok maliya, bazar khulok maliya. Aboni bagwi chwng borokno ahai khe maliya. Suda bo simiya. Tei kubun tolani class rok la borok bo onek khe derajak. Tabuk khoroksa cheraino school tubui porina diridi, je bororok agi class 3 tongphuru, club lak reading porinai rok, tangle class 5 o sokbai kha. Lockdown mang mang free hoite. Borokno porinai di, reading porinai. Tangwi school bondo. Nogo borok tamo khai tongnai. Buma bupha borokno pori sukmaya. Borokno porini khe master dorkar. Master manthokya. Private bondo. O poristiti o onek onek khai uansukna dorkar.